Baengh orn nyei mienh muoz-doic, aengx duqv buangh loh zorqv yietc taux zungv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Ih hnoi aengx nyanc hnaangx mienh muoz-doic, nyanc lorqc aanx hnaangx loh. Naaiv ih hnoi nyanc ga'naaiv maaih mbuo naaiv nyungc mienh muoz-doic naaiv. Deix ngongh orn, deix jai, naaiv jouh mienh muoz-doic, baac ih hnoi mingh jiex mbuo maaiz daaih, mingh jiex gaeqv daaih jouh lai-maeng naaiv. Maaih mbuo naaiv nyungc mienh muoz-doic, nyanc lorqc aanx hnaangx. Mangc gaax gaengh ka'ndau nyutc ziux ziux yaac maaih nziaaux nyei mienh muoz-doic, daaih norm hnyungx hietv. Loh mienh muoz-doic, yie mingh nyanc hnaangx loh. Daaih loh mienh muoz-doic, daaih ciex nyanc lorqc aanx hnaangx loh naaiv. Deix naaiv lai-maeng, naaiv jouh mienh muoz-doic, mba'hnoi mingh gaeqv jouh, jouh jieqv wuov i im nor. Deix ngongh orv, zornc jai orv. Maiv ginv kaav, daaih loh mienh muoz-doic, ciex nyanc lorqc aanx hnaangx oc. Mienh hnoi nyanc buo donx. Mienh baav nyanc i donx hnangv mienh muoz-doic. Ninh mbuo nyanc douc ndie nor, mienh muoz-doic, jouh jieqv, im im nor. Mv zeiz jouh jieqv gorngv, mv zeiz gorngv mienh gaeqv nor. Mienh muoz-doic, gorngv ninh janx fatv nyei naaiv, ninh mbuo dorh hnangv go naaic, ninh mbuo hniev mv baac dorh ganh guangc nyei. Mv gapv diuh lomc naaiv haiz gorngv duqv mienh nyei lorqc, mingh deix kouv nyei naaiv, mienh muoz-doic. Nyungc gorngv mv bieqc. Mv deix naaiv mbuo mienh nyei wuov la'miev, liuz miev gorngv. Mv deix, nyanc maiv nyanc. Kungx yaac kuv, jai yaac kuv. Yaac kuv. Nyanc deix nyei ndie, gorngv nyanc deix ndie. Nyanc biauv. Maiv mueiz, nyungc im, nyungc mbiaauc, nyungc nzie nzie sopv sopv nor, maiv leiz ziex ziex norm a'leiz. Zorpc daaih. Kuv nyei lorqc. Ga'naaiv yiem mbuo mienh eix. Maaih dauh gorngv kuv, maaih dauh gorngv mv kuv. Hiuv duqv ganh sai. Mv deix naaiv gaax im nyei. Im. Kuv nyei, kuv nyei. Naaiv jai opv aqv. Nyanc mv duqv ziangx mingh muoz-doic. Ninh hnyouv sie, nyanc jienv yaac feuv zungx aqv. Mv gorngv mv zuqc. Gengh uiv oc mienh muoz-doic, ih hnoi bieqc jienv nyei hmz laaix daaih mv yuoqv ninh maiv zuqc uiv. Ih hnoi mingh naaic, za'gengh domh yuoqv lorqc. Hnoi yaac ndaauv jienv mi'aqv. Ih mbuo naaiv zanc sienx norm ziangh hoc, sienx norm zuqc daaih maaih jienv nyutc nyei mv, mienh muoz-doic. Yiem naaiv gaax deic-bung, yiem deic-bung naaiv mv hiuv. Zuqc daaih mbuo yiem haaix deic-bung. Mbuo deic-bung huaav maiv ziangh hoc tiuv, tiuv ziangh hoc aqv. Norm deic-bung mv zeiz wuov. Hnyangx tiuv nzunc, i nzunc baac, hnyangx tiuv nzunc oc. Ninh hnoi nor ninh tiuv, ninh tiuv mueiz ndaangc norm ziangh hoc. Bieqc hnoi janx nyei, taux ih hnoi janx nyei 11 hlaax aqv. Suiv da'nqaang ndeic norm ziangh hoc mienh muoz-doic hnangv naaic. Jaa jienv hnaangx lo mienh muoz-doic. Jaa jienv hnaangx liuz, laaix jienv, jaa jienv laaix nyanc camv duqv. Camv nyungc daaih yaac beuv nyei. Mv baac nyungc ninh gauh oix. Nyungc-nyungc kuv lorqc. Kungx nyungc maaih mueiz. ที่สุดเลย Nzengc mienh muoz-doic. Gauh bouh aqv. Mv daaih gimv mienh. Mv daaih nor, mv daaih bungx kungx nzengc lorqc. Ok, mienh muoz-doic, buangh mbuo nzengc njiec mbuo naaiv lorqc. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc oc, bun mbuo mangc mienh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naanc. Caux jienv mienh duqv caux nyanc yaac daaih. Buangh mbuo diex nor kitv nyanc luoqc aanx hnaangx nyei. Jauv nzengc njiec mbuo naaiv lorqc, muoz-doic, buangh mbuo diex nor kitv, laengz zingh guangc ziouc mangc oc.